Nuɣal, ay atmaten, tura ar uxeddim akka ara nxeddem akka. Ad nuɣal ar lmizan. Ayen yeɛnan taqbaylit-nneɣ. Iḍebbalen, taqbaylit, ad nezwir parce que axeddim akken ara nxeddem akka, deg-s ddeqs lemwazen i deg-s. Axaṭer tura aql-aneɣ ass-agi ad nexdem tameɣra dagi di tmurt n Leqbayel-nneɣ. Mbeɛd s uzekka ad n-tsawel, ad nruḥ soi-disant ar Icawiyen. Ilaq ad nexdem le style-nsen, le style n Icawiyen. Seg Icawiyen yezmer lḥal ad n-tsiwel ar Sṭif, ar Sṭifi. Ilaq ad nexdem tasṭayfit. Si Sṭif balak ad n-tsiwel ar Lezzayer, lɛaṣima. Ilaq ad sen-nmudd tani ayen ḥlaǧen, le style lɛaṣimi. Ad n-tsiwel ar Wehran, ar lɣerb. Ilaq ad sen-nmudd tani le style lwehrani. Ça veut dire, axeddim akka nxeddem akka, ilaq ad s-slen ukelli di Lezzayer, ukelli. Di Lezzayer slen ukelli, u ad s-sqenɛen tani. Tura ad nuɣal ama d folklore, le folklore kabyle. Nekkni le folklore kabyle ayen mechuren ar ɣur-neɣ dagi di tmurt n Leqbayel, c'est le folklore, le 4x4. Le 4x4-agi, ad t-id-nini amek mexdum, amek t-nxeddem dagi di tmurt-nneɣ Leqbayel. Yella le folklore mechur dagi di tmurt n Leqbayel. Yella le debka, le debka n Leqbayel tani, ttdumundin-aɣ-t-id lɣaci di Leqbayel. Yella lheddi. Tlata lemwazen-agi i nxeddem, fayeg nettbazi kul dagi Leqbayel. Par exemple, le folklore, le 4x4, awen-d-wara à peu près, ikad yeɛni ttwalin, ikad yettwalin, yeɛni anda ttwalin, ad d-nessefhem amek i nxeddem le folklore neɣ teqbaylit, amek i t-nxeddem nekkni. Nxeddem-d lmizan n folklore, le 4x4 kabyle. Tura ad nuɣal ar lheddi. Lheddi, tani, nettbazi fell-as nekkni s Leqbayel tani. Ayen ileḥḥun akka di tmeɣriwin irkelli, ad d-nweri ciṭṭaḥ un passage akka n lheddi tani, bac ad teslem, ad twalim à peu près amek samar i ileḥḥu le folklore kabyle, iḍebbalen n Leqbayel. Tura nuɣal le troisième, isem-is tura, nuɣal ar nnuba. Nekkni s Leqbayel nesɛa nnuba. Par exemple, ma nruḥ akka tiya ad d-nawi tislit, neɣ ma ad nsuffeɣ tislit, ma ad nsuffeɣ tislit seg uxxam-nsen, nekcem s nnuba, nesseffeɣ-d s nnuba. Nnuba-yagi, si ccɣel, neqqar-as le debka. Lmizan-nni si debka. Tura ad tt-id-nexdem, ad nexdem ciṭṭaḥ le passage-ines, cwiya le passage deg-s, ad twalim. Alors tura atayen nfukk-d ayen yeɛnan lemwazen i nxeddem di Leqbayel, di tmurt n Leqbayel.